Qui peut empêcher l'hirondelle, quand vient la saison des frimas, d'aller chercher à tire-d'aile d'autres cieux et d'autres climats? Qui peut, lorsque l'heure est venue, empêcher, au sein de la nue, le jour étreint de s'arrêter sur les derniers monts qu'il colore, l'amant d'aimer, la fleur d'éclore, et le poète de chanter? Le transport d'un pieux délire à lui d'abord s'est révélé, et des sons lointains d'une lyre son premier rêve fut troublé, tel que Janus aux deux visages dont l'œil plongeait sur tous les âges. Le ciel ici-bas l'a placé comme un enseignement austère, comme un prophète sur la terre, de l'avenir et du passé. Mais hélas, pour qu'il accomplisse sa tâche au terrestre séjour, il faudra qu'un nouveau supplice vienne l'éprouver chaque jour, que des choses de cette vie et de tous ces biens qu'on envie, il ne connaisse que les pleurs, que brûlés d'une ardeur secrète, il soit au fond de sa retraite, visité par tous les malheurs. Il faut que les chants qu'il apporte soient repoussés par le mépris, qu'il frappe et qu'on ferme la porte, qu'il parle et ne soit point compris, que nul de lui ne se souvienne, que jamais un ami ne lui vienne guider la nuit ses pas errants, qu'il épuise la coupe amère, qu'il soit renié de sa mère et méconnu de ses parents. Il faut qu'il sache le martyre, il faut qu'il sente le couteau levé sur sa tête et qu'on tire au sort l'épare de son manteau. Il faut qu'il sache le naufrage. Le poète est beau dans l'orage, le poète est beau dans les fers, et sa voix est bien plus touchante lorsqu'elle est plaintive et ne chante que les malheurs qu'il a soufferts. Il faut qu'il aime, qu'il connaisse tout ce qu'on éprouve en aimant, et tour à tour meurt et renaisse dans un étroit embrassement. Quand ses bras naïfs et sans crainte au charme d'une douce étreinte, une vierge au cœur innocent, silencieuse s'abandonne, belle du bonheur qu'elle donne et du bonheur qu'elle ressent, et que bientôt la vierge oublie ses transports et ses doux instants, que d'une autre image remplie, elle vive heureuse et longtemps, que si cet amour effacé quelques jours s'offre à sa pensée, ce soit comme un hôte imprévu, comme un rayon pendant l'orage, comme un ami du premier âge qu'on se ressouvienne d'avoir vu. Éprouvé par la destinée, il entrevoit des temps meilleurs, il sait qu'il doit de sa journée recevoir le salaire ailleurs, car loin de tous les yeux profanes, un ange, aux ailes diaphanes, vint au milieu de ses ennuis lui révéler que cette vie doit finir pour être suivie des jours qui n'auront pas de nuit, qu'un autre épris d'une ardeur sainte, les yeux tournés vers l'avenir, s'élance pour franchir l'enceinte qui ne peut plus le contenir, qu'il poursuive une renommée, qui par tout l'univers semé, retentisse chez nos neveux mêlés aux tempêtes civiles, qu'au seuil des grands, au sein des villes, sa voix résonne. Moi, je veux, dans le silence et le mystère, loin du monde, loin des méchants, que l'on m'ignore et que la terre ne sache de moi que méchant, à l'œil curieux de l'envie soignée de dérober ma vie et la trace de tous mes pas. Je me sauverai de l'orage comme ces oiseaux sous l'ombrage qu'on entend et qu'on ne voit